To hello Karbi Anglong, Indian Army along sobse pen khatarnak kephere meme a-duty pu ante laso ateng arlo. Laso ateng arlo jongsi inut bak army jongsi 2-3 din bak donangkoklo pu ante lake chom arong anta soselo. Athema ladak ke toilet ta ave. Toilet jongsi kuriji pu ante bong along cholui kuriji. AC kave ajok arni keso ahut lapu-an ke gorom lo, laso arlo iphu si hingno thulapji. Anke bom ke-ap amisi aphelo angnim lapu-an kemen thulo je, buti kemo angnim anta sose kemen thu. O lapen laso arlo ko-an akibi adim ta bangphli bangphli kedo nangji chepharlep asor ta ave. Lasi Indian Army aphan komat si kachinghon ma like pi itha. To hello guys, neli men ke X Bey lapen neli rong ke Nagaon district. Jongsi nanglitum Karbi Anglong pensi nanglangbom pote please pen subscribe itha. Jongsi kaprek a-district pensi langbom pu ante nanglitum comment along nanglitum arong amen nangchepachini itha. Lapen ne kachinghon Karbi arat do-an ta KYF along le chetong-ik bak sar nang.